Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no ces kuv yuav los muab txog ib zaj xov xwm kub thiab ntxhov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob rau lub qab ntuj no tau sawv daws mloog thiab saib thiab xyuas thiab na yom. Caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej los mloog kuv tham xov xwm uas kuv yuav los muab qhov xov xwm uas tam sim no ib khub niam txiv tau sib chuas sib chuas ntawm no na yom. Tam sim no ces tus txiv kuj yog yuav tau ib tug niam yau los no lauj, no ces tus niam loj kuj tuaj yuav muab tus niam yau ntaus tab sis tus niam yau nyob nraum tus txiv lub nraub qaum lawm, ces tus niam loj kuj ntaus tsis tau thiab kuj ua tsis tau li cas rau thiab no yom. Ces kuj sib chuas sib chuas li ntawd tag no lauj no ces tam sim no ces tab tom muaj neeg tuaj nyob coob coob rau hauv lub tab laj na yom. Nyob rau ntawm tab laj ces lawv kuj sib txeeb sib txeeb sib chuas sib chuas li ntawd, muaj neeg los ntsia thiab saib coob tshaj plaws li na yom. Ib yam li qhov uas nej pom ntawm no, tib neeg los ntsia pliaj liab vog zoo li no na. Ces lub sij hawm no ces kuv yuav tso rau peb sawv daws saib tau saib yog vim li cas tiag tus txiv thiaj li ho yuav mus yuav tau niam yau los no na yom. Này lau, cái này cái nguyên, cái này cái tên này yau phiếu lau đây. Này cái hàng của phiếu lau. Kiang phiếu tôi bật đây. Này này cái nghèo này. Đi thật à? Thanh niên này chơi lớn nhá, cho hai vợ nhá. Mời lên công an đồn, công an giải quyết đấy. Mời lên công an giải quyết rồi các bạn ạ. Sai nws. Mus xov na. Đây là đồn công an nhé mọi người ơi. Trú tại huyện Bảo Lâm á. Đến cổng rồi. Bây giờ công an nghỉ rồi. Đây đồn công an nhưng mà nó nghỉ trưa rồi. Đừng làm mặt dày. Đây, công an huyện Bảo Lâm đây, lên đồn. Đây là của công an.